Ntawm no yog wb lub tsev na. Tuaj nej rau Amelikas teb no es txom txom nyem lam tuaj nyob tej tsev zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhia rau nej paub, cov tsis tau tuaj Amelikas teb los txhob tuaj thiab na. Ho yog hais tias xav xav tuaj los ho tuaj thiab, tab sis peb nyob teb chaws no mas peb tsis muaj vaj muaj tsev zoo li luag tej. Peb nyob tej vaj tej tsev dog dig li no xwb na, qhia nej paub li ntawd na. Tsis tas li ntawd, tuaj nyob rooj teb no tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj nyab muaj nus, tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze nyob ze yus qab vaj tsib taug, yus kho siab yuav mus saib mus xyuas mus ntoj mus thuv li na. Qhia rau nej hais tias yus tuaj nyob ces nrog mab nrog suav xwb. Yim no ces yog wb, ho yim tom ntej tod ces yog ib tug pog Meskas dub, ib tug pog Meskas dawb, ho yim sab tom no ces yog ib tug Meskas dub, ces nyob puag tom tej tod ces tsev yeej ib thiam ib thiam mus li na, tiam sis mas txhob ua koj, tsev yeej tsis muaj ua no kwv muaj tij ces yus nyob dai mab dai suav, nyob nrog tej me no Meskas dub Meskas dawb xwb, yus tsis muaj ib tug neeg txheeb ze li nyob teb chaws Nplog yuav nyob tau lom zem xauv npo li nej nyob teb chaws Nplog ko na, qhia nej paub li ntawd na. Mas tuaj nyob teb chaws no tsis paub leej twg na, tab sis xam lav li kuv tus no mas kho siab tiag tiag li na, yus tuaj nyob ib leeg xwb. Tawm nraum zoov los yus tawm ib leeg, yus mus txog qhov twg los yus mus ib leeg xwb, yog yus tsis muaj phooj muaj ywg nrog yus mus ces yeej nyob ib leeg xwb na. Ces ob yim ntawm no thiaj yog Hmoob, tab sis nyias muaj nyias laj kab kem tag no ces koj xav mus saib mus xyuas luag los koj tsis paub tsis pom, ces lawv nyob lawv kaw lawv rooj nti, yus nyob yus kaw yus rooj nti xwb. Ces ua neej nyob teb chaws no mas lawv tus tsis tau tuaj los txhob tuaj, ho tus xav tuaj los ho tuaj thiab, tab sis mas tuaj nyob txom nyem siab, tu tu siab. Yus tuaj ua neej dai siav rau yus tus kheej xwb mas tsis pom qab tso pa qhov twg, thaum muaj kev nyuaj siab qhov twg mas yus tsis pom qab mus tso pa, tsis pom qab mus nrhiav leej twg, mus saib mus xyuas leej twg li na. Nyob teb chaws no na, nyob rooj teb no na, es qhia rau nej paub li ntawd. Kuv lam tuaj ua lub neej txom nyem no lam muab kuv lub tsev no thaij no los saib nej. Lub rooj no yog lub rooj peb niaj hmo tuaj ci nqaij noj, twg peb khoom peb tuaj ci nqaij noj. Ho qab tsib taug pem no ces yog qhov uas no wb tuaj nyob tuaj zaum. Tej thaum muaj kev nyuaj siab tej yus tuaj zaum lam hlwb lam cua. Lub rooj no yog lub rooj kuv tus txiv nkawd ntaus ntaus pib poos na, ntaus ntaus pib poos qhov no. Muaj ib tug xib fwb Tswv Ntaj thiab nkawd niaj hmo niaj hmo tuaj ntaus pib poos qhov no. Tej thaum muaj sij hawm kuv mam tuaj thaij nkawd ntaus pib poos rau nej saib os. Mas tuaj nyob li no mas kho siab kawg li. Qhov chaw nyob li no wb twb koj tau xi mas zoo li no lawm ces no yus xav tuaj zaum tuaj nyob tej no los yeej zaum tau xab ab ntxiag thiab, zaum tau kaj siab lug thiab. Nyob no yog nkawd ntaus pib poos qhov no na. Es lub floor no yeej pua tau zoo, pua xi mas zoo li no thiab. Ces peb tuaj zaum ua si, muaj noj muaj haus tej ces peb ua num no thiab na. Ces yeej kho siab kawg, lub yauj ntawm no ces yeej dav tsawv thiab os. Yog lam nyob ua si txaus yus nyob yus tsev neeg nyob thiab, yuav kom coob coob tuaj nyob mas tsis txaus thiab, tab sis yus tsev neeg nyob ces wb cog kua txob tau ob ncig no, wb cog tej ub tej no tau ob ncig tom no na. Thaij rau nej saib xwb. Kho siab kawg tuaj nyob rooj teb no. Tsaus ntuj lawm lauj. Yuav mus qhov no nce qhov no lawm saud na. Cog tau ib co ub no rau qhov no tab sis tsaus tsaus ntuj lawm ces tsis pom kev lawm. Nce rau tej ntaiv no saud. Tsaus ntuj muaj sij hawm mam thaij qhov pom pom kev rau nej saib na.